Samantala na isuspender ang Sa penalidad. tao ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha noong hinabot pa sa lampag na dahil siya na anas tirong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, kontrobersyal na edipisyo sa Barangay Santa Cruz, Ciudad Cagnaga, liwat aaramon ang estado kaini. Mga irarom kang tulay na ginigibong lugar sa paggamit ng illegal na droga, babantayan na subuot kan PNP. Mekaniko asin technician, parehong arestado sa anti-illegal drug by bust operation sa Ciudad Cagnaga. Biggest delegation sa Milo Marathon, Nagaleg, Kasudma. Uya mga bareta sa Aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Paghandal ang namamatean kan mga naka-star sa tungod kan halangkaw na edipisyo sa Barangay Santa Cruz, Ciudad Dinaga. Urog na tasunod-sunod ang mga insidente ni Linog. Uya sa kuyang report. Iniyan treseng eskalon na building sa may Barangay Santa Cruz, Ciudad Dinaga. Nakatenga asin mayo nagtatrabaho. Enot naman ining napag-urulayan ka mga nakaaging taon huli subuot sa violation kaini sa building code asin construction permit na dapat anom sa ng eskalon alagad uminabot sa 13. Ngunyan, sa sunod-sunod na linog, paghadit ang dara kaini sa mga naka-star na yaon sana sa kataid kan halangkawon na edipisyo. Kang hinapot si Mayor Lani Robredo kung ano magiging plano